jagueraháva ñane lómore. Mba'éiko ojehu ndéve mamá ejeplaguea rei jeýma hína. Péro mba'e ejeplaguea reíta katu piko e'a. Ndéiko ndereikuaái este díapa mba'e día. Ndaikuaái. Ndaikuaái. Ocho áño romondo la segundo grado-pe ha nereaprendéi mba'eve. Mba'éichaiko la neakãneterei resẽ jey pende túa tuja rupi. Neresẽi voíngo che rupi mi hija. Chéngo de tanto que che la che inteligente ndahái voi va'ekue la escuela-pe aha directamente la facultad-pe. Mba'éiko ojehu nde mamá ñembarei jeýma hína. Mba'e ñembarei piko. Este día ko mi hija la gran día, porque este día ñasẽta la mboriahu apĩgui. Ñanohẽta la vinguito piko mamá. Péro mba'e vinguito piko umíango vyrorei mi hija. Ha mba'e katu piko entonces. Este día ko oúta pe karai plata hetaitéva ojerure nde póre. Máva piko? Ha don Plácido Cañete. Pe karai tuja piko mamá. Ha marãiko nde remañáta la hováre pe ibolsillo reko la remañávarã. Nde mamá. Ha mba'e pejapóta che pógui? Hechápa la oñembotavyha ko ñamesu. Péicha ko ja'éva mi hija, oúta ojerure nde póre hembirekorã. Héẽ. Mba'e? Péa, no. Mba'e? No, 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 no. Itujaitereíma ningo chéve g̃uarã, mamá. Ay, Amanda, ndéko ndereikuaáinte una cosa, mi hija. Mba'e? Kuimba'e ko kukáñaicha. Cuanto más ituja heverei, mi hija.